ដែលគេចោទថាតង្វើថោកទាបរបស់តកូនហ៊ុនដាក់វិជាប្រវត្តិនឹងដែលទាមទីរឿងទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យគាត់បិទមាត់ឈប់ឈប់ឈប់ផ្សាយឈប់ហៅអ្នកខ្សែឈប់បង្ហោះឲ្យក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ចំពោះយួនចិនអត់ហ៊ានប៉ះពាល់អត់ហ៊ានធ្វើបាបទេហើយអញ្ចឹងហើយយើងមិនឲ្យចោទថាពួកវាជាអាយ៉ងយួនមិនកាជាអាយ៉ងចិនជាពួកបំរើបរទេសហើយយើងថាអញ្ចឹងបានបើវាអត់មានខ្វល់ខ្វាយពីប្រជាប្រដ្ឋហ្នឹងគឺវាដឹងថាបាបជាប្រកបខ្មែរចាប់ខ្មែរដាក់គោះនិយាយអត់បានព្រោះនេះប៉ះពាល់របស់ខ្ញុំឆ្ងល់មិនដឹងមូលហេតុអីបន្តែបងប្អូនយើងបើយើងដឹងមូលហេតុច្បាស់លាស់ហើយប៉ុន្តែ ប៉ុន្តែបងប្អូនយើងបើយើងដឹងមូលហេតុច្បាស់លាស់ហើយប៉ុន្តែប៉ុណ្្នឹងហើយហេតុអីបើមានខ្មែរភ្លើងមួយចំនួនទៅវាទៅគាំទ្រវាទៅគោរពសិទ្ធិរបស់នឹងដឹកនាំដែលល្អទៀតបងប្អូនខ្ញុំមិនយល់មែនតើបើថាអ្នករស់នៅស្រុកខ្មែរទៅគឺខ្លាចក្រមអំណាចរបស់គេគេជិះជាន់គេទៀតសង្កត់យើងមានតើថាប៉ុន្តែខ្មែរមករស់នៅក្រៅស្រុកហើយដែលមានការរស់នៅហឺហាហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ហូបឆ្ងាញ់មានឡានជិះមានផ្ទះទៅសុបែបយ៉ា
hơi là dây lông lông mà cho cây cho ai sân là út hà lực thị bị chia thập tay cái miền sân sầm lại cái tự con trôn là mà ở lâu dân có thể mai nó dân mới này rương chân ấy, ta đang kêu rút bị chia thập tay đấy mà vụt ở chân hai bàn chia dân trong prap thập bảo bị chia thập tay cái mình thấy dạ đã bị chia bảo thế và ta dân từ ruộng không có thể chia thập tay như được con trôn chân đại ca hay dân út hà của đại bị chia thập tay cái trong thua ở bây giờ bàn vì sắp tới cái việc khu hết mình tên mà vâng vâng kim thôi và tôi không ai miền một phiên chỉ nạn đồng nông chẳng hay mà bọn rộng bởi lý chỉ xuất đây và xa hào khu hợp bọc con xe này chẳng rây nà ra hôm nay bạn biết ra ta hôm nay chẳng thức bạn làm chi bỏ điên nữa nạn đồng nông chỉ một chút ô của đi về trong một chút đi về giá không khâu tiện mai xăm kỳ chỉ rùng lương con tài rương đây lâu bệnh mẹ xó mình nó sẽ bài chỉ chạm mà nó đã cốc chia đồng nó sẽ ở chấm na hay giúp bài sản phẩm cho năm thứ hai cao tài lực đại chập cọt cả tiền ba vì hú hết mấy tên bằng vốn à bờ than không ai đâu tàu cha cha tàu ốc lóc tàu rồng khan tàu vay bằng plan bao cái đang dừng thả đấy phần tay mà nói cha hay còn bị chập chập đã cục nhưng mà đang gì chẳng mấy hơi mũi tiền bằng vốn hơi à nẹt đại xong là bom bật lâu ghê chúng ta vì xong hết phong đấy bằng vốn bực tiếc khi nia trên châu rồi thằng ai hay đấy tớ xong là bom bật lâu đời lâu nên phải đam lên chụp lâu để sạt thì nặng chụp lâu đào ruộng son á để nào có trên châu bán hay đấy bán chỉ biết sức thôi để bỏ nó vẫn tớ bật lâu bật để chân cá dương của cho lấy một vốn chân mà nào là bom nên vì ông nên cầu sức mà nó thế cứ vì prao ẩm nai lấy cả chỉ thông trong song sai là bộ bắt đắng nó cứ bùa yun liền mà chân mà mở dương chào là yun mình cả Lina Lộc và số đấy Nancy Thái bong ôn thò nông miền nhọn lèng hơi từng vơ mình khóc nơi tây ban rùm nâng
ហើយបានខ្ញុំសង្ឃឹមចឹងដែរខ្ញុំសង្ឃឹមថាដាក់មានអនឡាញហើយទីទៀតអ្នកទី2ឬក៏ហ៊ុនសែនហ្នឹងបាទបងប៉ះឡើយហ៊ុនសែនកំពុងរត់ទៅសពចិនហើយតែពឹងអាហេទៅដល់តកហល់ប្រញាប់ប្រញាល់ណាស់ខ្លះទៅពឹងពាក់អាហេប្រហែអោយអាហេហ្នឹងជួយជួយដោះស្រាយបញ្ហាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអន្តរជាតិនឹង EU ដែលគេដាក់ទណ្ឌកម្មហ្នឹងណាប៉ុន្តែប្រទេសចិនវាមិនអាចមានលទ្ធអំណាចណាទៅខ្លាំងទៅទប់ស្កាត់អីបានទេខ្ញុំមិនជឿទេយ៉ាងច្រើនគឺជួយលុយហ៊ុនសែនទីទួចហើយអាចិននឹងវាបញ្ជូនប្រជាពលរដ្ឋវាមកលើទឹកដីខ្មែរយើងមកកាត់កោះកាត់ដីកាត់អីគ្រប់គ្រងទីណាដើម្បីសងពន្យល់បាទ ទៅចង់មិនចង់គេថាថ្នាក់ដឹកនាំមិនយកចិត្តទុកដាក់លើពលរដ្ឋឡើយបាទស្លឹកពូសមែនឆាមអរគុណសន្តិភាពម៉ែវាឡាស្រីហៅលោខ្មែរពីពលមើឡាវអត់ឃើញទេអត់ដឹងគាត់ចង់និយាយអីខ្មែរស្រឡាញ់ទឹកដីខ្មែរបត់ចោតច្បាប់អានឹងខ្ញុំអត់អានទេបាទអមសេងហួរ សុខានបាទហ្ឡូសុខមេសាវាបន្លំសពឆ្នោតតាំងពីដើមមកត្រឹមទៅបាទជម្រាបសួរកម្ពុជាស្រុកកំណើតខ្ញុំប៉ែនរ៉ែនសុស្ដីបាទសរិទ្ធអឹមស្រុកខ្មែរនេះបងប្អូនណារ៉ែអានខ្ញុំអត់អានទេបងប្អូនណារ៉ែអានភាសាអង់គ្លេសជាសំនៀងខ្មែរបងប្អូនអានចុះបាទខ្ញុំដាក់លើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ឲ្យបងប្អូនអានបាទប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចង់អានអានហ្នឹងទេឃើញ យើងឃ្លឿងមកជម្រាបសួរមរតកខ្មែរត្រូវត្រូវហ៊ុនសែនកំពុងភ័យបាទលោកពូអបិចសំណាងសុស្ដីប្រមាប់ខ្មែរធ្វើបានទាំងធ្វើពកូនអាចមុខផ្ទះគេត្រឹមត្រូវអារឹងធ្វើពកូនអាចមុខផ្ទះគេខ្ញុំក៏បានឃើញដែរបងប្អូនវាហួហេតុមែនទេណាអើយវាដល់ថ្នាក់ហ្នឹងវាមិនណាទៅធ្វើពកូនអាចនៅកណ្ដាលមុខផ្ទះគេអញ្ចឹងវាថោកទាបមែនទេណាអានេះបងប្អូនមិនសិនយើងនៅអាមេរិកឯងមកធ្វើចឹងអីយើង ពេលណាដែលចូលក្នុងប្រគល់ពងអាខ្វីបត់យើងពេលណាដែលចូលមួយរត់ប្រកាច់ជន់ជាងនេះដល់បាទត្រឹមត្រូវបាទគុំរេណូបាទខ្មែរយើងមើលនយោបាយដឹកនាំបច្ចុប្បន្នមានខុសពីសង្គ្រាមត្រជាប្រល័យពូជសាសន៍ទេបាទអាហ្នឹងហើយដូចជាក្នុងបទចម្រៀងខ្ញុំដាក់អញ្ចឹងគឺជាបទពតពតទី2ហ្នឹងបងប្អូននេះគេហៅពតពតទី2ហ៎ប្រូវាដឹកនាំមិនខុសទេគឺការគៀបសង្កត់បំផ្លាញធ្វើបាបជាប្រវត្តិ សពបែបយ៉ាងទាំងអស់ដូចជាខ្ញុំបានសួរសំណួរហ្នឹងទៅហ៊ុនសែនគេហ៊ុនសែនអត់ហ៊ានឆ្លើយទេគឺជេរឲ្យរត់បដ ாய் ហើយអូបងប្អូនពីរឿងបញ្ហានេះទៀតខ្ញុំមានរឿងមួយចង់ប្រកាសថាខ្ញុំចង់ប្រកាសប្រាប់ទៅឲ្យដល់សីយាយហងបរិយដែលជាមេរឡូក៏ហ៊ុនសែនហ្នឹងហើយផ្ដាំទៅហ៊ុនសែនផងបាទបងប្អូនជួយជាជួយ ជួយឡាយឲ្យហ៊ុនសែនមិនលើកផងថាបើគ្រាន់បើចូលមកនិយាយក្នុងទូទួសអ្នកស្ការជាមួយខ្ញុំបាទត្រូវតែនិយាយជាមួយគ្នាខៃត្រែនហ៊ូសហងរៃបាទតិចទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់ឲ្យដឹងព្រោះនិយាយហ្នឹងគាត់ជាមេអាឡូកនៅស្រុកខ្មែរគាត់រស់នៅស្រុកខ្មែរហើយយាយហ្នឹងគាត់អរគុណសន្តិភាពគាត់ជាចារកម្មយួននៅប្រឡំខ្លួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគាត់ជាអ្នកដែលមេតអាឡូកគេហ្នឹងដែលមានមនុស្សថោកមួយចំនួននៅក្រៅ
ធ្វើអីវល់នៅនៅខ្មែរក្រៅប្រទេសរបស់យើងដូចជាបងប្អូនបានដឹងហើយរឿងថ្មីថ្មីនេះគឺផ្ទុះចេញមកមែនទែនគឺដោយសារតែដែលពួកនឹងហើយដែលធ្វើបាបជាប្រខ្មែរប៉ុន្តែខ្ញុំសូមផ្ដាំថាកុំឲ្យកំសាពេកហ្នឹងហើយបើខ្លាំងប៉កែតាប្រទេសនឹងសន្តិភាពមានចូលមកនិយាយក្នុងទទួលអ្នកស្កាខ្ញុំមិនបាច់ចាំមកបោកយកអាសំឡេងនិយាយជាមួយហ៊ុនសែនស្ដាប់មិនទាំងយល់មិនទាំងដឹងអាសំឡេងណានិយាយផងអួតខ្លួនឯងថានិយាយជាមួយហ៊ុនសែនអឺ3 4ម៉ោងនោះគឺវាអន់ណាស់បងប្អូនខ្ញុំស្ដាប់ទៅដូចជាមិនមានហ៊ុនសែនទេបាទបងប្អូនបាទហ៊ុនសែនខ្លាំងមែនចូលមកបាទចូលមកអរគុណបាទគ្រីស្ណាប៉ូលដែលបានជួយជាចូលមកនិយាយជាមួយខ្ញុំហ៊ុនសែនមិនហ៊ានតតាំងជាមួយខ្ញុំទេបងប្អូនសូមបីអា WhatsApp នឹងធ្លាប់ថតខលថ្ងៃមុនឥឡូវប្លុកបិទខ្ញុំចោលហើយខ្លាចខ្ញុំខលទៀតអត់ហ៊ានបើកទេបងប្អូនពីព្រោះបានតែរឿងបោកប
ប្រាក់គេខលនិយាយស្ងាត់ស្ងាត់អាចថតសម្លេងគេសពបែបយ៉ាងធ្វើបាបគេអញ្ចឹងបងប្អូនប្រហែលជាមួយខ្ញុំទេខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើឥឡូវហ៊ុនសែនក៏បានហងបរិយនឹងមកជួបមកនិយាយជាមួយគ្នាបាទប្រទេសនឹងសន្តិភាពមែនពិតប្រាកដដែលអ្វីគេអួតថាអូបើចង់ដឹងរឿងសូមឲ្យមានភាពក្លាហាននិយាយជាមួយនឹងអីសម្ដេចគេនឹងឲ្យសួរហេតុផលអឡូវខ្ញុំបើកចំហនេះបើកមកឲ្យខ្ញុំសួរហ្នឹងហើយទទួលទូរស័ព្ទខ្ញុំមកចូលម
không bỏ ra những chỗ mà những gì to tăng như vậy mà có mà biết là bọn tập ba cái này gì lông lông thứ ba cái sau bài giảng mà của đi gần hiện chỉ mua dương là phim trầm trâu với việc ban tập phẩm rất tập vơ học tiếp tập vơ có thứ ba cái đi mà phim trầm trâu là một cái xa thì xa thế nãy chứ biển phim này hiện trên một mọi đẹp chưa ta con sai nó cầm xa nè chậm chậm ở con sai nó thưa ở phim là hàng là không hỏi lần đi chôn máu ở bên trên rai rồi đấy bằng bốn đó là dễ thoát tạc này chỉ mua cái này chỉ bắt lỗ và em trong làm nhà để chừng phụ ok sống thua rồi phụ ông biết sống năng ra ông cứ tự chôn nâng chôn ông cứ sắp ngày nâng cứ nâng cram ca cầm cầm rồi biết này do bài rót không phải cho bọn nâng anh chân ở vậy vậy đại ca là rốt cướp tầm rung chịu bắt bài nhà bằng hai này bắt là mượt tiếng con cứ nâng lên thạ đằng nòm đằng hơi bà chỉ cần bắt bóng con bắt tê môi bà sân chim miên mê đằng nòm lõ cái mà đa rương xây cả làng phim bọc trăm tim tia xong mà bo là thạ đằng nòm đằng bạn bạn bọc sai cả đây bóng con sau cái mê đằng nòm cái mà đa mà khó khoái bọc sai rương bị chia bờ rót rương cái rương mà bà cái nè bơ à bà môi nó bà cái nè bóng con rừng đặc nó rừng đỏ sai rừng sky rừng chma và cái đó vẫn là rừng tây chiết mùi từng mũi cro lên làm mà nó on lối với bà con thấy bà con đi mùi chừng nuôn cái thằng khai ông miền bắc có thấy khai về nhà này ông miền núi bắc có thấy hỏi tin tiết à con tất cả lai bò dù làm đấy nó có bắt đấy ông miền núi để ai nhận đọc mùi chừng nuôn rồi tập thơ sai ơi mà vì ông biết miền núi bắc ấy việc đăng thà là bà con không nông việc bốc lối lối trong sầm bát trong sa về sau chả nằm bàn tay trong sầm bát chiết để bà lối ở chiết rồi bẩm ra ca nghe nó vì ở miền này mà ở lâu vì rất sông kì hay rất thực chạy dưới chân này tầm bấy cực rộng này tỏ tiết chẳng bàn thà nào bê về liền đi nhưng bọn phụ nó ngọt nha cứ chỉ bê về liền đá là bọc cổ hôn nguyên sau rồi bạn nhưng trâu thà ngực tiêm tia rồi sức rồi bỏ dương tỏ lọc màu bình đôi chế rừng bánh hà cọc cốt cầu ấy nâng hát ấy bàn chế mình hiện đăng tư ông ca sạp chi chiết tầm bấy cái rô tầm nọc sai rồi bí bọc cổ hôn nó về lúc con nó ngồi kê bà đáy bàn chế mình hiện đăng tư bà sân chia tầm bon nâng chia tầm bon trút si chỉ mùi khi ruộng khi chỉ mùi mén á vì hôm nay thay hiện từ ruộng nâu nông lơ cọ con nông đòi sợi dây khi miền nào tốc cả đấy hỏi cọ nông sập ngay nữa thay cái bậc cao prapi chia bị phập lô cái đằng nào chỉ cọ nó bảo thay đó bữa ta mà sân thích sinh nhà parang xiêm cho nam một con phẩm bôi rồi bơ đầy cái chọc sọp sai không pin nó cứ cọ con nông bây giờ trong nó cứ mai dương miền pi phép bay cọ con là cọ con nông bạn ta dương chấm rồi ta hãy đây rồi thả bà đang người hiền tìm tiền bởi ở vậy đại việt cho cha hôn mà nét cái út là cái cho cha chấm môi nâng tầm bay đọt sai bài nhát mình men tới bằng phôn mình men chỉ cho cha trong bàn tìm tiền kho thằng tao làm một cái cứ cho cha tầm bay ơi thay đang sọc chết rosi bom pre rum thế đang bị prung ở lôi ở đây dương chấm phạm chỉ ba chấm bằng phôn chỉ phạm thằng sọc ở lôi ấy nằm tay rich card viện lôi nằm bao cái tê ai lòng xin ba bà đã sắp ngay đi mê đó lòng khmer thật cái bụi kia dù nó chân mắt tâm tâu ấy dương mơ khmer cầm dưới cơm dương rùn nâu sọc dù nó ta khmer cầm dương bảo mạng đấy đại miên lôi khai chìm hà thay nâu lưu tật đầy dù nó còn biết đấy bảo bốn khmer dương cứ khó nà nâu lưu tật đầy cầm dưới cơm nâng lâu đó khmer dương nó không tật đầy cả đá là chỉ tật đầy cầm nà rồi bỏ dương nâng có vì khó chương dùn chương chân là mà rùn nâu sọc khmer dương tham tiền chẳng mặt hả làm mồm đằng khuôn phía khuôn này bằng bồn mê đằng nôm phải cả này vì mình đã kết khỏi khỏi bị chiếc rõ đề bà con khai sản lãnh tăng đầy bà rõ bọc xong xong bằng bồn chung ca là biết đang châm ọt mình bên ta không khai tiếp bằng bồn cứ dương mà nãy bà bàn vì bước nó không ngờ mà nãy sẽ công Facebook này cứ bị tăng nạ đòi xa tại phía xa dương này gì chân chân á việc chập bàn việc thở bật phê vào dương việc thở đòi dương tầm nào cả bàn này đôi khi trong cùng thời tìm tìm phê bọc trong dương đòi xa phải phía xa tầm ở nắng á phía xa cho co giải nắng á hỏi được chuột cho mua
policy community standard របស់ Facebook នឹងបាទយើងអាចទៅបានតើខ្មែរយើងអាចប្តឹងទៅតុលាការអន្តរជាតិបានអរទេដាលីឈុំបាទជាសំណួរល្អត្រឹមទៅយើងអាចប្តឹងបានប្តឹងបានឲ្យអង្គការអន្តរជាតិនឹងគេដោះស្រាយបានពីព្រោះប្រទេសយើងគឺជាប្រទេសមួយដែលគេទទួលស្គាល់សិទ្ធិសញ្ញាភេកបីដុល្លារនឹងយើងមានបញ្ហាព្រំប្រទល់បញ្ហាទឹកដីបញ្ហាប្រទេសជាកាងឆ្លៀតពៀនយើងអាចដោះស្រាយយើងអាចប្តឹងបាន ប៉ុន្តែហេតុអីបានជាប្រព្រឹត្តនឹងគឺដោយសាររបបប្រកូលហ៊ុននឹងវាលក់ដីកាត់កោះនឹងឲ្យគេហើយបាទវាមានហេតុប្រឹងហើយបើយើងមើលទៅមកខាងថៃថៃគេបានមេដឹកនាំគេបានប្រកាសប្រាប់ប្រជាជនថាគេថាគេនឹងការពារកោះកុតនឹងមិនឲ្យធ្លាក់លើដីខ្មែរនេះបាទលើដីទឹកដីខ្មែរលើកសុំបីតែធ្វើសង្គ្រាមគេហ៊ានធ្វើទេប៉ុន គេធ្វើសង្គ្រាមការពារកោះការពារដីរកគេដែលគេតម្ដើងបានវិញយើងប៉ុន្តែតកូលហ៊ុននេះវាប្រកាសចាប់ប្រជាពលរដ្ឋណាដែលហ៊ានទាមទារឲ្យកោះចម្រុញឲ្យទៅមានបាតកម្មទាមទារឲ្យទៅតម្ដើងកោះត្រល់របស់គេគេអួតខ្លួនគេហ៊ុនម៉ាណែតគេអួតខ្លួនគេថាគេជាអ្នកនយោបាយជន់ចាស់មានចំណាស់អីណាគេនោះបាទមកខ្ញុំស្ដាប់ទៅវិជ្រិញវិជ្រិញហួសបាទប៉ុន្តែយើងស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ទៅ นโยบายเกี่ยวกับจัดตุ้มระบบเวียดเวียนยีนั้นคือจัดตุ้มเองนะเรื่องปกอลุยเรื่องเลิกดมกอลพอลยอยตัวคลุนพอลยอยกรงกษานั้นคือจีเฮนนโยบายจัดบอกเกย์นโยบายจัดนโยบายเกย์ปัญหานโยบายเดลเทอร์บาปีจีประวัตินั้นวิออดวิออดกายแปรได้เป็นอะไรนั่งไงนโยบายจัดบอกเกย์ตะเกย์เกี่ยวกับนโยบายใส่ใจจืดจ้าไม่มองมองบ่า យកបាយចាស់ទុំបាទយកបាយចាស់ទុំមកគេដឹកនាំយូរហើយគេមិនទៅអុចអាលឲ្យមានសក្រាមជាមួយប្រទេសជាតិខាងឯទេគេខ្លាចបាទខ្លាចគេគិតតែពីរឿងស្ថិរភាពសន្តិសុខក្នុងក្នុងប្រទេសវាខ្លាចប៉ះពាល់នឹងប្រទេសជាតិខាងខ្លាចគេអត់ឲ្យលុយខ្លាចគេតាហ៊ានប្តឹងទាមទារគឺដឹងអត់ទាំងអស់តកូលហ៊ុននឹងបាទមានលុយដើម្បីដឹកនាំបន្តទៀតដោយមានការសារជ្រាវគេថា ដីនៅឥណ្ឌូប្រេនៅបាទសមុទ្រកោះកូតកោះអីហ្នឹងគឺមានតម្លៃរាប់ពាន់លានដុល្លារបងប្អូនបាទនិកវៃហ៊ីសាខាវើតបាទតែប្រទៅវាមិនត្រឹមមកខាវើតទេវាខ្លាចគេវាចង់បានតម្លុយចង់បានអំណាចដើម្បីការពារអំណាចរបស់វាទេបងប្អូនគឺវាមិនហ៊ានប៉ះពាល់ប្រទេសជាតិខាងណាដូចជារឺកោះត្រល់កោះអីគេគឺហ៊ុនសែនកាត់ឲ្យយួនតាមឆ្នាំ 1 ยูนโยก็ตรอลไทยโยก็กดให้ยึดขมายยังสอบไรเตียดจังบัตหาติดที่ทั้งสมัยแต่กอกกองก็ไอ้นั่นจุดนั้นก็ออกเตียดเขาชำลือทากอกกองตามชนีสัตว์ตามไอ้นั่นก็แล้วลุ้ยเอาจันที่เขาตำบอลไปเชื่อมือจำนวนคือกรมพลจันกรุกรงสมัยตะขมายยังก็โจมมาในบางคนเขาเยอะตะสู้ผลิตเหียนในยืมកលែងទឹកដីអគេហ្នឹងគឺខ្មែរជុំបានហើយទៅសួរគាត់ហេតុអីគាត់ដើរតែគវិកបាលគាត់ថាប្រទេសជាថ្នាក់លើគាត់មានឆ្លោយយ៉ាងម៉េចទេខ្មែរយើងហ្នឹងបាទយើងមកថាការដឹកនាំរបស់សកលហ៊ុននឹងវាបំផ្លាញជាតិសពបែបយ៉ាងហើយវាអត់មានសមត្ថភាពធ្វើឲ្យប្រទេសរីចម្រើនវាអត់មានសមត្ថភាពបង្កើតការងារអភិវឌ្ឍប្រទេសគឺមានតែលក់ធនធានសម្បត្តិធម្មជាតិយកលុយមកស៊ីចាយសបាយហឺហាហើយគេអួតខ្លួនថាគេអភិវឌ្ឍប្រទេសរីចម្រើន អាការអភិវឌ្ឍន៍របស់ហ្នឹងគឺសត្វខ្ចីលុយចិនយកមកធ្វើកសាងប្រទេសទាំងអស់ចុះអាលុយកសាងដោយលុយជាតិរបស់ខ្លួនឯងយកទៅណាវាអត់មានគឺលុយជាតិវាអត់មានមានតែជុលកប៉ាល់ទៅកូនហ៊ុនវាដាក់កប៉ាល់វាប៉ពួកវាសក្លាយជានាមមានទាំងអស់បាទអ្នកដែលក្រគឺជាប្រទេសយកលុយចិញ្ចឹមអំណាចបាទសុខហានត្រឹមត្រូវយកលុយចិញ្ចឹមអំណាច គុនខ្មែរឆ្លងដឹកដីមានតែខ្មែរនៅក្រៅស្រុកទេដាក់ប្តឹងទៅអង្គការសហជីវិតឲ្យជួយពីប្រកខ្មែរក្នុងស្រុកជែកគុនខ្មែរឆ្លងដឹកដីការដែលយើងប្តឹងទៅអង្គការសហជីវិតទៅស្ថាប័នអន្តរជាតិមួយមួយចឹងគឺមានតែរដ្ឋាភិបាលទេដែលគេមានសិទ្ធិប្តឹងហើយចំពោះយើងដែលជាប្រជាពលរដ្ឋនៅខាងក្រៅស្រុកយើងជាគណៈបកក៏ដោយយើងអាច ដាក់លិខិតដាក់អ៊ីស្តាគេជួយបានប៉ុន្តែវាភាកតិចណាស់ដែលគេទទួលស្គាល់គេមើលគេដូចមិន
អានិច្ចគបួនធ្វើការរបស់គេបងប្អូនគេមិនដែលស្ដាប់យើងពជាប្រវត្តិមួយភាគដែលទីមទាជាងគេស្ដាប់ទេលុត្រាតែរដ្ឋាភិបាលទាំងអស់រដ្ឋាភិបាលមួយហ្នឹងដែលស្នើសុំទៅគេធ្វើអន្តរាគមន៍ហើយចឹងហើយបាទយើងចង់ប្រាប់បងប្អូនថាបើចង់ឲ្យមានការប្រែប្រួលចឹងបងប្អូនខ្មែរយើងត្រូវតែរួមសាមគ្គីគ្នាជាពិសេសអ្នកដែលរងគ្រោះអ្នកដែលរស់នៅផ្ទាល់នៅក្នុង ប្រទេសកម្ពុជានឹងដែលរងទុកដោយទង្វើអាក្រក់របស់រដ្ឋាភិបាលហ្នឹងយើងត្រូវតែរួបរួមគ្នាងើបឡើងដើម្បីឲ្យអន្តរជាតិមើលឃើញនៅពេលដែលយើងមានសន្ទុះខ្លាំងហើយពេលហ្នឹងហើយដែលអន្តរជាតិគេនឹងធ្វើអន្តរាគមន៍ហើយបើសិនជាមិនងើបសោះអន្តរជាតិគេគិតថាយើងទ្រាំរួយើងពេញចិត្តនៅរបបយ៉ាងហ្នឹងនោមបាទបើយើងមិនហ៊ានទេយើងទ្រាំរួយដោយទាំងវេទនាយើងគេមិនអាចជួយយើងបានទេគេថាយើងពេញចិត្តការដឹកនាំរបស់របបហ្នឹង គេគិតថាយើងជួលចិត្តឲ្យមេផ្ដាច់ការជិះជាន់នៅក្បាលយើងបាទយើងអានេះអ្វីយើងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់កន្លែងហ្នឹងឲ្យបងប្អូនយល់បាទបើមានតែការក្រោកឡើងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅក្នុងស្រុកទេឲ្យយើងងើបទៅស្រុកនេះបងប្អូនយើងមិនងើបម្នាក់ពីរនាក់ទេអានេះអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយការពិតចឹងបើយើងចង់បដូររបបហ្នឹងយើងមានអញ្ចឹងវាយើងមិនអាចគ្មានមធ្យោបាយធ្វើបានទេរឿងគណៈបករឿងអីវានឹងបិទសិទ្ធិមិនឲ្យយើងមានគណៈបកណាទ
ngớp chạm đặc công cứ chạm đặc công nó hay thua lời vì chỉ bỏ những bạn smart là bây giờ những bạn smart trong hình ngớp cái chi chọn những ta phải bởi chặt cái thơ ấy của bạn đôi chơi rương crosa này chẳng vì mình đây là na đại gì chả hay xong cũng ơi xong ở bong này bật lâu còn đại những đại thì chặt còn đặc công tụi mình việc miền rương miền tô ấy lại là sao mà vì khu hai miền tên cứ sắp tới việc sáng hào đang được học việc học tiếp hả bạn David Kim trong đó hay chú everything is so loud và việc so loud là bây giờ nay biết không mà con khai sản lan tất đầy có công khai xin việc đăng tài về lụa ở chân ở hơi cái bằng bồn nữa có phải chỉ nhẹ ru nó không và tích mai đang hay mà nó không khai xin việc nữa mà có đăng về lụa hơi របប মাই វាកាត់ដេកកោះឲ្យសៀមយួនវាក្បាលខ្មែរដើម្បីអំណាចបាទជាការពិតណាស់រិនបងខេរីគេរីឈឹមបើយើងទាំងអស់គ្នាមានក្រោកឡើងទេតើចាំដល់ពេលណាឬចាំពេលដែលយើងស្លាប់ធោះបងប្អូនទាំងឯងជាខុសបាត់ល្អដោយគាត់និយាយចឹងបងប្អូនតើយើងចាំដល់ពេលណាបើយើងមិនស្រុកគ្នាទេបើយើងរស់ទាំងវេទនាហើយប៉ុណ្្នឹងហើយគេធ្វើបាបជាប៉ុណ្្នឹងហើយយើងត្រមរស់ជាងទៀតខ្ញុំសោកស្ដាយបងប្អូនខ្ញុំសោកស្ដាយតើជាជីវិតខ្មែរយើង ហេតុអីក៏ប្រកែកត្រង់ខ្លាំងម្ល៉េះរបបនេះបងប្អូនមិនខុសពីពលពតទេដូចជាឧទាហរណ៍លោកគ្រូសនរាហើយវណ្ណាអីជាដើមគេចាប់បង្ខំបងប្អូនប្រុសគេខំខាំងបង្ខំឲ្យគេចោះចូលគ្រូសនរាចាប់ឪពុកគេចោលថាគេលក់គ្រឿងញៀនបង្ខំឲ្យកូនគេចោះចូលវាថប់ទៀតបងប្អូនណាដូចសម័យខ្មែរក្រហមហ្នឹងបងប្អូនឃើញសម័យខ្មែរក្រហមហេតុអីបានជាគ្មានខ្មែរក្រហមមិនពីបីអ្នក ដែលស្ពីកប្លែងអូដីប៉ុន្តែហ៊ានបដើមនុស្សចាស់មកសែងខ្សែយកទៅសម្លាប់ចោលដោយគ្មានហេតុផលគឺចឹងគឺដោយសារតែមេគ្រូសាដោយសារតែសាញាតបងប្អូនចឹងគ្នាមានហ៊ានតវ៉ាមានប្រឆាំងមើលប្រឆាំងនឹងខ្លាចប៉ះពាល់ដល់ក្រុមគ្រូសាសុខចិត្តស្លាប់ខ្លួនឯងឲ្យគេបដើយកទៅបាញ់ចោលជួយសុខបែបចឹងអានោះវាវាវាថកទៀតហ្នឹងកំពុងធ្វើទៅទៅទាំងអស់ហ្នឹងដាក់លើជាប្រកបណៃទៀតហ្នឹងបាទ វាមកខុសពីខ្មែរក្រហមមកបាទបងប្អូនគាត់នៅវាខ្លាចមានសង្គ្រាមពលរដ្ឋក្របប្រឆាំងរំលំរបបនឹងហើយត្រឹម 24 ម៉ោងដោយរបបពលពតតែហោងអញ្ចឹងបាទត្រឹមត្រូវហើយរបបនេះវាអត់មានរឹងមាំទេវាទន់ខ្សោយបងប្អូនសពថ្ងៃហ្នឹងវាភ័យសពបែបយ៉ាងវាភ័យខ្លាចតែប្រជាពលរដ្ឋទេហើយវាភ័យនៅក្នុងបកប្រជាជនទាំងទៀតនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនរបស់គេហ្នឹងគឺមានខ្មែរអ្នកសាសនាជាតិច្រើនណាស់ដែលគេស្អប់ទង្វើថោកទាបរបស់កូនហ្នឹងបាទបានជាពួកវាភ័យតែឥឡូវហ៊ុនសែនរត់ទៅចិនហើយ អត់ឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតទៅខ្ញុំឆ្ងល់ហ្នឹងគេវាចែកការងារធ្វើទាំងអ៊ូពីអ្នកអ៊ូកូនវាអ៊ូកូននៅក្នុងស្រុកអត់ហ៊ានចេញឯងខ្លាចគេគេឲ្យអ៊ូទៅបើកូនចេញក្រៅស្រុកអ៊ូនៅក្នុងបាទគេខ្លាចណា
Sài mau xuống đây bà. Ngay sài mau mình anh đây ngày này chăm ôn xiên sập hót bà xuống đây bôn. Khmer stubborn liền yên người ta khmer đừng rừng nè bà chỉ được xu với sài pro bà đúng lượng chiếc khmer xuống đây bà. Cầm lại hôm nào chào yun về bà lôi pì cầm chiếc chân nè bà trong đó yun về cơ được kinh chậm đánh pì thật đây khmer thì bị ăn chui yến thì xuống đây bông con khmer lười sờ lô. Chúng ta hỏi từ câu hôn mình bên khmai thì nên bị sọc cái mũi cho được xù và ông phôn đang ngay ở lâu khi em chạm bàn thêm để chết dược chẳng mơ ta đọc nó sai rồi bỏ bố cốt có thơ như mày đang ta bong bong ăn nâu ăn nâu chỉ mùi lực dễ chẳng nhưng mà bàn nâu tên nhưng nâu nó ở tập mang nó tên ở bài rô xin xin mẹ nâu mẹ nâu tập kèo ní tê chá ăn nâu tập ôn trái cô ní tê bà ô nâu chẳng rõ ngay mẹ đã mơ thai mà đái cứ bong sấy cô đi bong sấy cô đang tê trong bên là kia mà chạp lục giấy cứ bong sấy cô đi chị nẹt nử chả bong sấy cô này chị nẹt nơi tê ổn ấy cô còn mũi tê quạt sạp lử ấy quạt sạp lử tê ô sạp lử tê này chạp mà đái tao nâng ở lớp ba tập này sẽ zoom nâng à ô zoom là hai bên anh mẹ hay ở này cạnh này nâng muốn nâng chạp đái trong tao nâng kê mà cái ban tiệt tôm tao nó đái tao khang cuộc nhom đái nữa thả ơi cắt đây ơi kê khang vườn chia đi bay mai pi mai để pram mai tớ cứ mà đai trong nước bạn đây sọc sùi thôi cái gì mà vô được cầm riêng kia vô plot cho đây kia bạn mà đai để sọc sùi cho cái đó lấy tỏ cặp đây ở kia tiết kế á đang xả hao bên tên bà nó chỉ đẹp sùi thôi sau khi mua bà lô sống đại cho họ còn bà ôn phu của ta bong mình bên tại hôn xa anh tê cứ con cọp yuôn bóng cọp nó không bà tê trả nặng bà trâm trâm bà bà khi chưa chẳng này nó không bà tê cầm chìa dưng cứ rồi bom nâng vì mình mới khmer đặc nòm tiệt tì mà chẳng hay bàn tay bàn chi khmer nhưng mình ai rồi vô thì thò bàn đi mà buồn nhưng tôi đã ngược tỏ tăng lên xây mà vị trí bờ rốt kê đăng cha nói thà bỏ về cầu hôn về xã hội khăn mà lần tập tiết kiệm mà buồn trong trong mơ trong vậy thà bờ trong bàn bao lâu nâng bên cạnh đây kia mà cạnh thằng không đấy ao kia bình cha hay mà đây nhưng có ta ao quạt đọt đồ mấy mà đây khang nó ăn bên băng cam mà sất món phong ai quạt đọt đồ đây dạng làm việc dạng này đây bỏ bỏ miếng phong rừng cha hay bỏ quát cứ đây trong chừng này khnall chừng này khnall dương của ban tiệt tông để xua khang ở nhà thôi đây nhà thôi thà đây nút ruột rơi cá cứ kia bàn cái ao đó là pin tay phong bóng đấy chỉ phong này cho phơi sẹp cha cho phơi sẹp chắc bóng ở sọc chất trăng thà kia mà bật phơi dương mà nói đa trên tờ phơi thùng cha ở sọc chất hơi kia muối kia chập ôn kia chập mà đây kia nóng do ta đặt không khang tiệt rồi giờ cho phần màn bong à lâu muốn để kia chập nó kia tê tờ bóng kia thá bà sân chỉ prom đọt đấu kia chập tê mà đại bong cha mà nhưng nhưng lâu kia xong lực mà em đọt tới đó xâm đại thập đây hơn mà nay nâng prom tiền lục tiền tiêu bây chân mà ni nâng nhẹ mà đại chất thua hơn thì na lục chuối đọt sai nơi riêng cắt này chập mà đại kiếm đi ô lục ơi kiếm kiếm mình dễ nên mà muốn đòi xa đại khi ru nó không sọc khi ni ăn miên chấm rơ lại miên miên đàn dây chân mà đại chất thua hơn thì na khi bà con anh ấy dùng làm mới khi ca đồng nó sai cứ miên ta lớp đại sầm pe hồng vò khi ở cái chui sầm đâu hơi xua tha ta cái chui dương đấy bà con ta cái chui dương đấy bờ cái đăng lư tao cái khơi rương ngài cho tôi thoa bấy cái cho màu chui mà cru sa đang tao hơi cái uốn cuốn cái ô sầm đại chân lo na sầm đại đặc non có thể lo chết cứ phò giỏi bị chết rồi nó nghe cái bằng ôn cái kinh chấm nãy nhà nó vô bài lại đăng tiết á hai bằng ôn đẹp xây xây tiền để ọt đăng tạo ô chặt lọ ra chặt lọ ra chui cực cù đọc dịp rồi cao bất là bánh hai chứ bằng ôn vì mình bắt từ sốc bằng bò mê đặc nó ra thì cứ chiếc bát từ nó sai phu mà rõ thật ba nâng kì to sai ôi sai bát hai nhưng hai con lúc gì để chạm mà nè ayu bài sắp rắm nó nè miên đang khóc cái lấy nam mà thân khóc bạc bò là cái lấy nam sau khóc con là ca pi đây là bà con hãy chạp con đã cục đây sắp tạm biệt bật đăng rồi bỏ phía kì mà khang nó dương mà đăng hạ biệt phía kì mà khang nó chuyển là nà đấy chứ bọn xã hôm nay khăn bọn con nà đấy bàn chìa xông bây giờ lý chìa vai xây nó có mà chui phở ổn ra công đấy hả nâng á về sau xài mấy tên bà không ai xăm phía chìa rộng rương mà đôi chìa xã hào chương xông mây xã kê đệ phùm bà răng càng cạp tới tiết ôi nhưng mình ba trăm dưới đòn nắng bà vô khi chấm non bà răng nắng nhom bật đất thà cứ bà răng lấy chi cho ăn thứ ba bà bàn ná đấy bà nặc nhom mơ tao á sao mai hôn xe này cứ
vừa sao chuyện kê tầm bao hay bằng phun và sao bữa ai nhìn gì ta ở với ai còn bao chuyện phun phun thì dừng vừa thao giả hao chuyện phun phun thì phun với khăn lâu là phun phun sầm lạp mà nữ tự chỉ ở giả hao thôi mà bạn mau chỉ ở tây kim miền sơn đập hiệp cho ngoài giả hao rồi nhưng mà phun và vụ côn ở chợ và tầm trâu ở sọc han và ở côn tầm trâu được phun đằng khao buông xuống tơ và hụt chân nó ngay buông xuống tơ chết là buông xuống không ai nhưng mà nó vẫn đang ở hiện to tăng ở hiện riêng ai giờ thì năng nẹt chết khang mong con một chân nuốt ở hiện này sọc mai nhưng cứ thà các bà là na sọ là năng á ở hiện bà bỏ thì mới đây khai miền rừng mà cứ đời xa ca một cà bà cô con năng giờ đó là năng á mà muốn mai nhưng cứ khai chẳng mong bà năng bà bố đã bật thiên là bón nick trong trong bảy nhà sập công mai đấy trong miền tập đăng tế khiêm bọn miền y tràn trường đăng tế bà trong trong còn update ở bằng phôn vô đăng là và đây chưa thả bằng phôn một chấm luôn còn bản đăng bản vô rồi và bản đăng bản khởi nhảy và tại dân con ta rộng lực là vinh cho ngồi bằng phôn mà dân mình đã được không sốc ở con đăng trong chưa thả được không sốc cứ kê bằng bất bò là miên kê sai bằng lòng đây cứ còn sợ đăng rung chán à mình sợ đăng rung chán thì rich đi không tế là ở nơi mà nâu bài dùn chạy mai rồi rước mai để chập xài yun bên mặt sắt đại khát bờ việt tròn dọc đầy dư cứ dọc hơi dương to mình che tê tê bong rồi thằng ai là các bài xài yun ai giờ thì thua sầm đập bong na bong đằng chạy hơi rồi hốt đọt cro dọc vịnh mệt mỏi tê nâng hai là vậy để có trong gì rồi bong này phải chết được lùng hơi bong bán nó ngay bong luôn robot này việc chấp làm từng sáu vậy ở đây đã dừng bước khởi chẳng hai bàn tay cả bọn phun khmai dưng tàu đang ngập tàu su là như thế này bạn công đã đi chung và đã bắt cam chia cứ vô bộ luật chỉ thông mình men vô bộ cô na dừng chỉ bộ luật bộ cô làm na rồi mình đúng nè nộp tiền luật nó khai tới chia chia score không có tiền của này chấp bắt viên men và chấp bắt lo men dừng tàu score bạn đại chấp báp lo mấy bờ phù hiệp mình cướp chấp báp phong viêm miền nam na chỉ prà cần ông lên với prà tất là cám ta để na thể hiện to à mới biết mà đôi bong sợi này nó còn dễ chăng mà trong ba là bong lại sọc xuống thật cắt đây ở cái bị bệnh mày chẳng thế việc plon yêu cái tung lúa việc chấp cầm riem bong mà lại cái dụng đặc cục ấy gọi việc cắt đây ở kia là bị bạt sọc anh đang chơi tung bước plon nó mong muốn mình men chơi tung bước đọt sợi đòi bị chìm rồi cứ việc plon vô rồi hơi rót ẩm na cho nó bị ăn lư ăn đăng lư thì ban phòn ban nó cái chạy đôi giờ dương á chạy đôi giờ vía vì sợ ngon mà bộ vía phòn đây cái mai vô từ lúc ở yun yun với châu một trận khắng nè bạn trâu trâu cầm lại hơn mà ở con cái mai xăm chi chi trong trường sao mai bột bột khóc trong sầm lấp chi rót tay mình bật tất đầy mình bật co mình bật trong sầm bát thom chiết sầm một lề bằng bộ prey bả lại prey chơi lại miệt prey này tới bạn và số máy này bắt tăng o số máy son đập hiếp máy son đập hiếp cứ bắt đại vòng phun và năng vòng phun khi mà miền đập bản năng thế là dừng hai chế mở cửa những chấm prey ở màn ok ở lúc chấm an sầm đây muôn kê vòng phun ở sầm đây chế sóc này hát đó xin chế sóc kê tới xây tàu hôn sai hỏi hôn sai cái tàu của mình và gì ở hôm nay âm tạ mà các bác a sai trường khá chỉ giúp sa yun được ngọt mình ngọt mà ok ở lớp trong an sa chuyện sau đó xong cái rub xâm đại bom khai trực chia ti cái rub mà này cái chuyện sau cái rub hôn sen cái hợp khai trực chia đại bom mà đại chụp bôi dưới hợp khai chào đây bạn ôn sâu vào phê tô pi xâm đại bom và mẹ cả khó khăn trong na chỉ cả bữa nay ôn chỉ menu chữ nâng pull tập mót lại ôn cho chết để gì lấy sao chân ôn xôm sầm đại bom mẹ ta đào ôn xôm sầm đại bom mẹ ta công bạc can tô ô đầm na ôn xôm ở côn sầm đại bom nâng xôm chun pull sầm đại phong làm sập tiệp lo nâng cầm lang lang lá bấm ping kịch ca ở đom nằm bay bật chết cua bông cua xôm tiền sầm đại bong áp hay tô ơi cơ rốt bị chấm bát chém sốc xả rồi làm rách và cái gì bà bôn này chia sầm này là bà chém sốc kể từ xe từ
tờ hồn xe là mấy sông tố hồn xe đó thì sông tố hồn xe được ấy đi nhưng mà đang nghe là dương mơ sống đi hồn xe đâu mà buồn ở này khơi phải mơ khơi nếp mà buồn phải ở khơi nếp ok chẳng phải đi ok nếp mà buồn hồn xe cái tọp mà với nhá chăm mình hao sắm đại bong nó cái rước sắm đại phu thế mà bố cái mà hôn sai chẳng ngáo sai khăng chả lao được nhóm nào hôn sai mà đã chun phôn chém sóc bong mưa tiktok khơi phôn thì gì tha lục hôn sai từ bờ tây chân già bờ nhà bờ nhau xô so, mà chạy già clay tha cầm rong tu sanh cây nhà chân rồi bỏ bong cứ bà riệp chăm tăng bị chết bị khai môn mà lại đại chi ca anh chơi như bờ thiên Pratin thơ bà đầy chân Xi Jinping. Nhi mình mến chỉ ca tu sản ác kích đo bà nhạc bà nhạc rực tọ gò hò nô tê. Bọn sự khâm thả bà ôn cú chúc thơ chỉ nạ chế đơn cực rừng tiết tâu. Đại bà ôn khlai xâm bọt. Bọn mình mong bù bà ôn xâm bọt tiết tê bù khlai ngọp chạy bà ôn. Chún bò ôn chạp chia sát bài bì chìm ngư bò tực mọt. Vì chúng ngư cho rằng nàng sơ cực mà nụ vì sẽ chú nói bà ôn chết cực rương thêm tiếp là sân bồn chồng vì cài bức đại bà ôn đại chứng mục nâng bòn hào giang bí ruột mà nè chứ cả trời tỏ bà ngồi kế bà ôn khi mà vậy đặc trầm chó đại là hôn xa tớ sọc chân nâng bài chếp sọc thầy hôn xa tớ đập nhập nhau nâng cứ vì chứ cả bức bà chứ cả bức bà sân dì mình mên bà nhập nhau chân tê hôn xa mình khăn tê bà hôn xa mình trả lót mình khăn đại chếm sọc tê hơi rước bài hát để James đời sống bọt Clyde bộ bộ bọt ở ngọt cái nâng cư cho mà đang ta chếp sọc nâng cư miền ở ca bọt bài mùi hôn xe này chẳng mấy khá tớ bằng hôn xe rộng lực ở rừng nâng máu hơi chếp sọc tao chỉ sống tốt tới với nhóm bộ ná dường mơ hơi nâng trong một chạp bọn phôn ta chếp sọc nâng chìm nâng rộng bọt này nà kế cư chìa mình nữ đề ai off là nếp và nóp chứ mới bọc thì cũng hôn đây hơi chếp xong nó cố thầm nó chết đằng xây bà chết đằng lần lớp hai đây bàn tay quan trò bộ chân bài ca này thầm bình mong chân bài ca chân thọc tiếp để lên tập bạc xong thôn thiên thông chia ra bọc mai thơ bạp chia ra bọc mai bài chìa chếp xong tất cả phía chân mong muốn à anh ấy nhưng mà chạy tha chếp xong nó chìm là được việc nào hỏi bọc ôn một chùm luôn trong khơi miệng cả con trò từ chùi ọp ọ chếp xong thơ ở YouTube nó mới rồi lối đây bóng hồn đang gọi ọt miên là vô bài ít bạc lọc tập có đây bọn những sạp ca hình dưới đây bọn đôi đâm chả nó được chết sọc bài giá nhưng á bọn là mà được chết giang na rồi bọn hồn dương chết to riêng lọc nạ nạ rồi bà chết hơi tơ bẩm ra chôn bài ca đây là ngôn khá mình chết hay thơ bạp tập dịp rồi tiếng giá cua tà mình chân đẹp chết đấy bà hôn mình mến đẹp chết thế là ngày anh ấy xong trong xoay to tờ chân đời bạp tập dịp sọc tha thay môn chếm sọc bàn này dây bị bành hạ xong nâng hôn xe nước dịp ca hôm nay nhả lâu dương to bò chếm sọc chân vinh bà chếm sọc sạp hỏi tơ bà ok hả nâng xong nê bò hôn xe mình tập năng tế bà hôn bà xem cặp cái chào anh trâu khi mà mình đã chụp cái bên gọi đây và vì cái phục phục bệnh văn sray và số đây dali chôm và robot adetica mình mang rập lý bắt có pro tài mình mang anh vào tam cái công viên sân tập thể dục bari sokhan jenny how are you okay I'm good thank you for asking old pool người ta chiêm sóc chiêm nó bảo hòn sàn dù hai ba tâm tư ông phúc ôn phu ba chỉ cả đại dương đăng tham mà nó chiêm sóc chiêm nó được việc nào và nhập từ vô chân chân mà pon rồi liền đó là cũng rồng phải chi phải chi tâm tư hôm nay xong cái chi rồng rương đại cái u tha hôm nay cái miền lôi cái con đại chi nhé vấn đề là cái rồng nó tăng cái sầm phô thôi cái cuộc thuê cuộc bảo cuộc ấy sau bài giảng nó lâu chào spy ở miền núi thơ là lâu rót tặng vào nhà nhà từ sọc chân nâng cứ sao từ cầm rong cà cái ấy là tặng bị pi khai mà nói cả chơi pi về thì thập đại si chừng pin khi chưa thả mình men chỉ cả chơi mà cái cứ hôn sai chồng từ bò cái chồng từ màn núi kia mà từ sông núi kia dùng mà phải quát làm bây đủ làm nai chết bị pro cả trò cha chỉ môi đằng thay làm bây đồng bọn tru chỉ kia nâng phải chỉ mặt bàn sập lại mà đời xa chỉ bị rót dương
đằng chân hai chắp bị chìm rồi mai bị sọc thai dùng mà đã cục nâng bờ sân chỉ hiên thôi càng là khăn tiết nâng miền tục nguyên cả bạc cầm càng là chân mà thua ơi nó thao bà hôn xe nâng càng là khai rưu nâng ai càng là người hỏi miền là vị thi nâng rốt tớ sát tớ bằng vò lốt cho công ghi ở trong này kia nằm bây giờ cái chui tập bằng người mà trên sóc cứ thôi nằm bây rộng lôi YouTube nâng Facebook ba tập ra sóc hàn mà dương tăng hai dương mày dương mong phôn dương tăng oh cứ mình bài châu đồng mươi trên sóc tê và tập bên dì bà rùa lo cho nàng ở đây cứ dương mình cùa mơ đi bị bố chiếm sóc ní dương tăng hai thôi nằm bây lôi tê và hôn sàn cứ chìa cái đọc con tôi mà trong trâu hôn sàn cái đọc tôi bà ra thang mà chìa xuống bộ mắt chìa xuống bọc mày ăn tạ ai kri bị sai mà ô con chém bị sét nhom mình đã chưa chém sọc xong bay tam rò má trong tàu sọc han chini người ta you are right on người ta you are right on chém sọc is hôn sen give him hàn đất ta làm đa lôi cho mình thêm mà muốn hôn sen mang lôi bên nào giờ đòi chém sọc đồng lần lần mà ta chém sọc nâng về thôi ai khác làm để chui đập chìm rồi còn đi chém sọc nâng lúc các bạn cho lôi kim nên ta cho lôi hôn sen chắc bạn là khai hôn sen nè sao ta sắm đánh bong mà bong bồn cốt hình ly chỉ đẹp xua bạn mai xăm kia chỉ trong rương rồi chém sóc mà đong gì lấy mà đong gì cả ba trăm trâu dân này tham làm chém sóc dân này chém sóc mà nuôi nuôi chém sóc cái lấy cái loại cái lạc lứa đó bong bồn cái cái lạc lứa này cái vay hôn sai rừng prom đại rừng em mà tu cái vay xong rừng xịt phăng phăng rồi rừng bảy nhà cho là na sừng cru chiết cho là na chiết ấy nè cứ chém sọc vài vài lần á sao đã lục xong si ấy mình bàn ca sao đã cầm rong mau cầm rong ấy sao bẹt vậy vấn đề à cầm rong chân mến thôi hôn sai pay mà thôi sai pay cứ về tận nhà bạn hôn sai rồi đẹp bạn tục đẹp một bài thứ hai bài chi phong có cội phong có tro con tâm trâu mà tâm trâu bị pro rương nâng cứ chia rương đã sai lần nè cứ chia bệnh còn hôn sen là mình ai thôi đọc sai ba nữa nói mình đã phân biệt ở chân là mùi một phần vì pro mình đăng ai phong dương họ đo cầm rô làm pi bây giờ CLV tầm đo trên hỏi à trong hôn duôn mà bỏ tì tặng lên từ đây không ai nâng có mình đo đo ta CLV là không cần đá nâng bằng cả bất biết đo nè Sukhan Jin Chim Sok is up to my butt on sand pocket but you don't throw them wrong see a bit no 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 okay hello another room by hasa try to make my chips up young young high it's not bad high but next chips up gym no one and I think the company high but I cry you might jump to snap down to the okay hello you chill out the kind of what you deep bay that you put in about jump cry nè bọn con khiêm cho hỏi bọn con mơ mơ tí ở bài nhà pi thu bọn con chỗ đó thì nó bật chẳng ai bài nhà pi thu mà ok share screen là bọn con mà ok để bọn bọn mới khơi nè bà tuy thân ưu chân nạp bị con lập với bốn xong đá ách giá mà hà xin nạp ở đây để chôn sáng bán một bên tia xin nạp cách để càng xa thân ưu rốt và chìm ở chân là chỉ đồng nái là tia xin nạp cách lực đồng bố một ốc không nên chìa bà thiên phân sự phía này bà rì chìa này chẳng Campuchia to càng càng chơi nhờ bỏ cả nạp bạc của mình đi chân nó không đâm ná tiền sản cách ở rộng viên vị thay thì tuy đã buôn thâu cho nó bị còn ở bệnh buôn xâm đại gây châu nâng chung với phía xa thuê biểu kỳ chỉ mỗi ạ chạy lên khá thị ca cả nạc bạc công bằng đi chân ai đó xí kinh tuyệt ta hợp nhận với tất cả tuy thân nô trong nôn còn mang đo đã tiện tông nâng phải vọt sạc căng vào việc ca nghĩa ra bỏ xâm đại gây châu hôn sai càng hóa nhận với tất cả sống khăn nô trong nôn đã ca lá người chọn thay tuy thân nô vẹn con nâng cách ca nịu bài chiếc
ដែលជាប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននៅថ្ងៃទី2ធ្នូឆ្នាំ1978គឺជាថ្ងៃដែលសម្តេចតេជោហ៊ុនសែនសម្តេចពញាចក្រីហើយសំរិទ្ធនិងសម្តេចជាស៊ីមបានប្រកាសការបង្កើតរណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាដែលក្រោយមកបានបដូរជារណសិរ្សសាមគ្គីអភិវឌ្ឍមាតុភូមិកម្ពុជារណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាគឺជារណសិរ្សដែលផ្ដល់នៅពលិជោគជ័យនោះមិនត្រឹមតែការផ្ដួលរំលំរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យខ្មែរក្រហមនៅក្នុងការរំដោះជាតិពីមករាឆ្នាំ1979ប៉ុណ្ណោះទេរណសិរ្សពីធ្នូនៅបានធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានសុខសន្តិភាពតាមរយៈនយោបាយឈ្នះឈ្នះបំបត្តិសង្គ្រាមស៊ីវិលនិងការឯកភាពទឹកដីទាំងស្រុងតាស្ដារស្ថិរភាពស្ដារសេដ្ឋកិច្ចជាតិនិងនយោបាយដែលកំពុងធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានរូបភាពស្រស់បំព្រងនាបច្ចុប្បន្នរណសិរ្សពីធ្នូឆ្នាំ1978នោះទៀតក៏ជាគ្រឹះនៃមូលដ្ឋាននៃអនាគតចក្ខុវិស័យឆ្នាំ2050ដែលកម្ពុជានឹងរំពឹងក្លាយជាប្រទេសដែលមានចំណូលកម្រិតខ្ពស់អូខេឥឡូវចាក់តែប៉ុណ្្នឹងបងប្អូនអឺឥឡូវចេះយើងដាក់សំណួរសួរបងប្អូនថាតើស្អីទៅជារណសិរ្សពីធ្នូដែលគេអួតថាជាគ្រឹះជាគោលជាគ្រឹះនៃការអភិវឌ្ឍប្រទេសដល់ឆ្នាំ2050ខ្លះជាប្រាក់ចំណូលជាប្រទេសមួយដែលមានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់ទៅដល់ខ្ពស់ហ្នឹងបងប្អូនឥឡូវបើខ្លះទៅជាខ្ពស់យ៉ាងម៉េចបងប្អូនមានថវិកាប្រាក់ខែខ្ពស់យ៉ាងម៉េចឥឡូវបើ EU កម្ពុជា EU សហភាពអឺរ៉ុបគេបានដាក់ទណ្ឌកម្មបន្ថែមទៀតហើយបងប្អូនតើខ្លាយទៅជាយ៉ាងម៉េចបាទតើខ្ញុំនិយាយខ្លាយទៅជាអ្នកមានទេនៅក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំទៅមុខទៀត25ឆ្នាំទៅមុខទៀតបើហ៊ុនសែនដឹកនាំ40ឆ្នាំហើយប្រទេសអត់មានលូតលាស់តណាផងនោះចុះហ៊ុនម៉ាណែតសំអាងលើស្អីដែលអួតថាដល់ឆ្នាំ2050នឹងប្រទេសជាខ្លាយទៅជាប្រទេសអ្នកមានដែលមានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់តើសំអាងលើស្អីហើយតើគោលនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតនឹងដាក់ចេញមកស្អីខ្លះដើម្បីធ្វើឲ្យប្រទេសខ្លាយទៅជាប្រទេសមានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់ក្នុងរយៈពេល25ឆ្នាំទៀតបើឥឡូវនេះយើងចង់ប្រហែលធ្លាក់ដល់ចំណុចសូន្យពិបាករស់នៅហើយសូម្បីតែមន្ត្រីរាជការមួយចំនួនដែលគាត់ខមមិននៅក្នុងនេះគាត់ថាអត់បានបើកប្រាក់ខែគាត់ផងចុះតរ25ឆ្នាំទៀតតើមានបណ្ណាហើយថ្មីថ្មីនេះបងប្អូនបានដឹងហើយគេបានបោះកដាស់ប្រាក់ជាចំនួន1000លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកដែលជាកដាស់ប្រាក់គេថា500,000រៀលអញ្ចឹងហ្នឹងបងប្អូនខ្ញុំមិនច្បាស់ទេដឹកភ្លេចបាត់ហើយ200,000រៀលឬ500,000រៀលទេកដាស់ប្រាក់ហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងបាទយើងអានឹងជារឿងបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចតើយើងអាចខ្លាចជាប្រទេសអ្នកមានទាំងអស់ទេប៉ុន្តែសំណួរក្នុងប្រធានបទយើងនេះយើងចង់និយាយថាតើពីរណសិរ្សពីធ្នូនឹងជាអ្វីហើយអ្នកណាជាអ្នកបង្កើតតើរណសិរ្សពីធ្នូនឹងបង្កើតដោយហេងសំរិនជាស៊ីមហ៊ុនសែននៃនឹងពិតកត់មែនឬទេឥឡូវខ្ញុំបានសួរអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រអ្នកដែលគាត់ដឹងគ្រឿងនឹងយកមកជារឿងពិតនៃពួកខ្មែរក្រហមដែលគេដឹងរឿងហ្នឹងគេបានប្រសេនៅក្នុងឯកសារគេទុកបាទតើពីធ្នូគឺជាពីអ្វីប្រាក់200,000ដុល្លារបាទអរគុណគឹមហេស៊ូសបាទក៏ហ៊ុនបើគឺរីណូព័ត៌មានប្រវត្តិពីធ្នូបោកលើកជើងទេបាទលើកជើងទេអ្នកមានតែតកូលហ៊ុនសែនបាទត្រឹមត្រូវតែប៉ុណ្្នឹងឯងបងប្អូនហ្នឹងឯងអ្នកមានជាគេស្រុកខ្មែរជាតកូលហ៊ុនទេឆ្មាពិឃាតចិនចៅគាត់ថាពូជាផ្សកលក់ក្បាលចិនក្បាលស៊ីក្បាលចឹងក៏ទុយស៊ីទុយហ្នឹងឯងបាទត្រឹមទៅអូខេឥឡូវអ្វីដែលខ្ញុំទទួលបានហ្នឹងគឺបញ្ហាពីធ្នូពលវិទ្យាពីធ្នូហ្នឹងបាទឯកសារពីធ្នូក្រឹត្យសនកាងបាទសួស្ដីចំណាយវាសប្រុសរបស់បងចុះបងជាតិបាទអូខេតើពីធ្នូជាអ្វីដល់អ្វីខ្ញុំហ្នឹងពីធ្នូគឺជាការរៀបចំជាចលនាតស៊ូដើម្បីឲ្យបរទេសចោតកំចោតប្រកាន់ថាជាយួនឈ្លានពានខ្មែរបាទអាហ្នឹងរណសិរ្សពីធ្នូហ្នឹងបងប្អូនដល់អ្វីដែលហ៊ុនសែនបោកប្រាស់ប្រាប់គេជាការតស៊ូរបស់ហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺមិនទឹកប្រកបទេបងប្អូនរណសិរ្សពីធ្នូហ្នឹងគឺយួនវាបង្កើតឡើងដើម្បីកុំឲ្យបរទេសចោតថាយួនឈ្លានពានកម្ពុជាអូខេការពុតយួនវាវាយចូលលើដីខ្មែរពីមុនពីធ្នូតពីមុនពីធ្នូទៀតនៅឆ្នាំ1978
kê vay chỗ đây khmer đòi đòi xa thì hiện khmer cả hôm vay chỗ thực đầy yuột nâng cái bóng phôn này là cha cha đây nâu chậm non nâng phải chỉ có đăng rừng ấy xong mày khmer cả hôm nâng cứ bất mệt cứ đòi xa khmer cả hôm vay chỗ thực đầy yuột đòi xa tại từ đó khmer cầm chìa cò mấy chân bóng phôn là nên vậy được chậm yếu lắm vì pro khmer cả hôm sọp yuột răng nát sọp để vì phần thực đầy khmer dân khmer cầm chìa cò nâng phải chỉ khmai các hòm cứ miền chiết này dùng này cứ cà phê tật đây trong bàn tật đây nhưng tật lọc mà vĩnh bàn chỉ miền thực cà về bà hà tật lừ còn tập yun châu tật đây yun làm châu và mà buồn là thì hết khmai các hòm bàn vay châu bà tây yun tật tam prom đan khai sai riêng châu bị đây yun bàn châu cô sầm đấy hơi sầm lấp bị chia yun yun tiệp hòm yun cà vay bỏ mà vĩnh rồi chăn thì hết khmai các hòm châu tật đây khmai bị hà sập vì sao sắp từ 20 km với đọt tập lập từ mình mà nâng chỉ cao vấn đề bảo quản mà nâng nâng ở đây được trong ai bàn ấy xa nâng mà lời gần đó bị sai thì chúng ta với cái nắp bạc chỉ chun chun trên đẹp bằng cách cho nằm ở phòng rồi hát mới ở con công việc chỉ cao bất thôn một thi bị thu dịp hẹn cả chun trên cái biển thay bạn tâm tâm chỉ cao bất đôi giờ bây giờ bị thu cứ chỉ cao riêng trong cho là na to su nằm bay cả mọi bỏ on ra chiếc cho bà con ta dùng truyền biến mẹ mà sống cùng như là thọ sống cùng mà nâng chỉ gặp được prom đang khai sai riêng dùng vai cho đây mà bày đòn mà vai cho lực tìm mũi cứ tự lập tự vinh lực tìm pí cả đó tự vinh đấy lực tìm bay cho là hô tạm đòn dùng vai cho là hô tạm đòn lực tìm bay nâng là cả scream phải tham còn rồi chất tổng phân chất đại tràng cho chất một bài nâng đời xa miền ca scream tu tập phong đại nâng đời xa tại mai có ông vài chiều tập đại du nâng anh đang chăm bàn anh xa cứ bàn gì tập cọt mềm cứ đời xa tại mai có ông cứ ôn kinh hàng tinh luôn này nhà bà tê tôi bị chia chân tích hay vốt comment miền tràn bàn tay hiện vài du cứ dừng cua ơi cao thật xa ra đây hỏi ca tì chấm non nâng chấm tăng tha có trò hay có một chùm đuôn thiết cứ tập bằng mai không cập rộng mà toàn bằng thật lẽ lực đạp đại dụng đề bản ông không rừng nó bị thân ưu dụng riêng chóng bật bằng này dọn ra chết ca bất dụng liên biến mà chất bằng phân chất bằng bay mến bản năng chứ ca bất ở bây đề bóng không rừng nó như cứ tâm trâu và cứ chứ ca riêng chóng nó bỏ dụng nằm bấy bật bằng này dọn ra chết mến cứ sẵn kìm rồi biến mai không nâng chúng tôi tham chất bật chân bay nông bền bạn mai âm tạ vậy được xem vô cứ cho nam bị bọn hạ sấp chấm nôn dùn tràn chiếc mai mình men can sẽ thực hiện những tế mà chỉ cả tâm tâm liền yên và chỉ đẹp xuống mà cho là nam bị thân ưu cứ riêng trăm gọi dùn vai chỗ tức đây mà bày lực đầm bấy xoay rô cả phép sọc chứ bạc không cả vai hiệu mai gọi bà cả bị thân ưu yun vay cho thì không phải tạm đó mà khởi nghĩa bằng một các bất yun về bàn chuyển tiền bay đỏ hay lực tìm bay tham chân phần nâng đài kia tăng bảo vọt hôn sai tớ là bay đặc trong màn khởi nghĩa cứ hôn sai mình rốt tự dụ này hôn sai út luôn rốt tự dụ rốt đây nâng cực bọc ra đây nó bên đây yun vay cho thực đây mà là hốt đó chất đó không phải những yun đó tọc tự vì những cứ kia bộ hôn sai bộ hình dụng nâng tâu chỉ mùi mà tâu chỉ mùi chẳng tâu hỏi bàn kì bằng ca đã ra nạ xì bì thân ưu nâng đại miên con tốt rồi bọc hình dập lên nâng miên bà hà mà mơ nẹ mà đo lòng ta cả lãng tốt mà mơ nẹ nâng ách thật vay cho này khám mẹ gà hôm là hỏi miên là bưng cầm lãng dùn là bì dùn vay chô máu dùn việc tha nâng chìa con cầm lãng tốt sư rồi đó ở bì ra nạ xì bì thân ưu nâng ấy bàn chìa nâng cao mầm nay rồi bà dùn cực khám mẹ đó sắp thay nâng bà lấy nâng dì chì cà phê sự kiện chỉ mới vừa rồi trong ngày cả hôm đang chết đây khả năng chọn cặp tổ và ok còn tổ vun chồ màu lờ từ đây mai tăng pi môn pi thnu pro vai chồ bảy lực
lực tí bay môn bị thân ưu tại bà hai chị miền cao tố nâng cao tố và bị khai cả hôm nay dù anh khăn tớp dùn riêng cho mọi miền bị thân ưu này là đòi xa tại ca ơi dục bó nâng con trô đòi sầu Việt và nâng chứ cả bất cứ dùn viên bóng ca viên bóng ca đặt bà nhà nâng máu nằm bây ơi sọc chứ bạp ơi kì kết thả hốc mai vậy khẳng mai này anh gặp bất mến nếu bằng phôn dùn nập kỳ tế và dùn nập kỳ nông tế hơi bọc hôn xe nâng bọc bạp dịp rốt thạc luôn anh nâng tỏ bạc át bì thân ưu ý đầm bây rộng đọc tức đây bì khám ai khóm nâng việc miệng máu y tế vòng ôn cầm lăng thể hiện tích mùi nâng tớ ách tớ vay chân khám ai khóm mì nà máu cứ bộ nâng rốt khám ai khóm đánh chập rốt dô tớ xâm lập ô hai bộ kháng khát thoải riêng nâng sơ tập bộ khám ai khóm khóm ca ông nai rộng bà hưu nê tớ bột đăng cứ chặt bộ nâng dựa sổ lập cho nó nè tàng khôn xe nâng ai dựa rốt ruột nâng cư sổm nàng lo ấy bảo bộn cứ đời xa ra các bọt nơ là bọt khám ai cả hôm mà sức khăn chế nì mân nụ chiết mên lũ các bà bộ tài lùi đại khát bộ nè mọc bộ nơ kà bộ tế hói miên hà vây vây hói tờ khliên xâm lập phải chi chôn rùm bạc dùn mà kết hôn xe chỉ dùn rồi phía rồi bạc chấm trâu bạc à dân cứ à sốc với chia cần thao dù hóa hết tại vì thôi chị mình chia mình trọc nè và chị khắp hết chẳng mình là hay đòi xa đây dùn vay chỗ tận đây khả mẹ nâng đòi xa miền cả con trò bị sổ Việt đây tự bản dùn miền là tập hiệp vay chỗ nâng cứ sổ Việt bắt đầu chấm nuôi ở dùn mà cực rộng khả mẹ nâng mà nè đây bằng hai mốc đầu tháng hai thân ô của miền hay sầm rến bèn sầm ván chia xím sai bự thóng men sầm on kéo chân đá nâng khôn sen mà khôn sen chứ cứ mình được trồng bồi kì hơi hơi khôn sen nâng cứ chia mình men thân nặng đất non ti của mà nấy chưa còn khơi thế khôn sen nâng mà bên nâng hơi đầy đầy duôn về một cọp châu nâng non cầm thì anh cầm hay sầm rến nâng cứ duôn một cọp chân là hôn mà cầm rồng tập đẹp mà đào sập ngày nâng cứ việc bật cho cầm trà cam nâng nhẹ chậm niên ca mê tốt yun ở riêng trong các ba là sân cướp cung lừa lừa dòng yun họ sập ngay nâng mà còn thế chẳng hạn thà bọc trong pin đặc nom nâng cứ yun việc bọc cốc luôn được trong chiều rồi thà bảo còn sai chả nè chẳng hai bàn chỉ ca đặc nom rồi bỏ từ câu hôn nâng cứ sầm lấp thất bại tại vị trí bậc máy này cứ đòi xa tại chấm đi ca yun mà khóc nâng nông rót thả bà nâng chờ nè chẳng bàn tan mình ai đó sai bàn hết bộ yun ấy vì trong mỏng lại khai nhưng mà thôi khai nhưng bốc ở lui khai mới chấm luôn nâng cứ ta trộm sầm bát miền ban ray xa sau bài giảng nâng thôi vị trí bậc cây cỏ sau bài giảng tặng nâng và nâng hay đại chi dừng mơ khơi thả rồi bỏ pi thanh u đại hôn sen u thả chi cho là na sự khủng chiết ấy kia nâng cứ mình men để bảo vốn chăm sóc mình chạy bảo bảo vốn để nâng chân và nâng cả bật chân vì thân ưu nâng cứ chỉ cả riêng chăm cha là khao chốt cha nằm bay bật bằng nâng cả tầm với chuyện pin nằm bao nhiêu một lần tục này không ai để mà ok nâng hai bảo vốn chăm miên tập nâng này à bài nhà cho là vì thân ưu nâng dương bàn phải chịu bằng phôn môi trường đang thấy vấn đề trong vô bộ vật xa trút trút màu đầm bì để chỉ như thế đầm bì ở dương vô là ngọt này nó bị mi chậm lòng rồi đại kết thả pi thứ gì từ ngày rộng đó hơi bên mẹ ra nó gì ngày còn là tí pi để chỉ ở mai dương đừng côn ở côn vô ở môi chỉ vật đang bằng phôn anh đang thấy bà cứ việc tâm tư thì bà chẳng như cái sông mình chạy chứ bà ta lại năng bà cứ ok lâu quá nâng bật một chọc trong phòng bàn không mình là bọc bồn thì chắc bọc bồn mình không bàn này mà lý sinh bàn bộ có tê cầm ấy khả mẹ đại tụi tự hỏi yeah mình nè còn trò rộp bọc đằng tiết đòi xa bộ đằng bị thân ưu đấy bật khỏi bụi giác bọc bồn ta bật bọc đằng tê đòi xa bàn bị thân ưu bộ dù đằng ấy còn mẹ khỏi bụi mẹ đấy chếp trong pháp chế bọc bồn rồi biết ca chuyên biên nằm bây lúc bọc bát bật tê mùi nằm bây lực bằng tóc để dấu bài ở dòng á bằng bốn kê bằng cao tập bốn lại kê bằng cao là bốn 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 nâng màu xâm lập khả mẹ
chiêng bẹ cả đàn mà sản lập mày bẹ cả đàn mà hỏi cái thôi thì mở rộng đó viết mình ai chậm lắm mà nút tu chẳng có thể ở đây anh đang kêu on trại chi cái đăng này cái sản lập bẹ cả đàn hỏi cái thơ ở mai đang vô chậm lắm thế thật mày sản lập mày hỏi cái chỗ mở rộng đó anh đang hỏi đôi giờ mình mà đẹp chung hồ dây mấy nhau cái thà ở con lý xế nhỉ cái thà ở con phụng phật mẹ cái đó mấy cái đại phu đời xa yun châu mao đời xa phụ hôn sai nó còn hôn nó mệt thế phụ năng cứ chỉ phụ đại kí riệp châu mao nằm bay sầm sầm lấp ở đất nuông mà thế mai mà to tiết nó cầm ca cầm nếp rồi vào yun nó bị cào ấy mà nhưng chẳng phải chân vì pro ca viêm mình ai sầm lấp mai thằng ngõ phật phu ban đây nhớ chưa ta vì sầm lấp mà nói đây on trả chiết kiệt đăng kiệt thừa on trả công này phần ta đời xa phụ yun năng bị khai on trả chiết châu mà thừa on trả công muốn cứ thua ở phía ở miền nam này ở bắc băng sứt cướp rồng bắt đem mai ở đội bắc mốc là hỏi phía bắc ca cho là na đi thu nông máu nằm bay bắc băng hỏi phía tây quân tây sô viết nằm bay ở chui nằm bay ở chui phía bắc ca bị pro sô viết chỉ bắt đem mũi mà hôm nay nó còn ông ca sạp chỉ chết đã chỉ mà hôm nay chẳng phạm nâng nâng còn ông ca sạp chỉ chết đang đảm miền sứt sầm rách ở bay tầng ngõ mà nền nào phải chăng mũi cứ mà nay thuê và tầng ngõ thế bạn anh đang cứ nâng cao trình độ công khai sản dị chi prap ở vòng một mày đang chăng lý sĩ từ liên bộ đã sát sát mày công kết tạm bỡ mẹ ra đang vì mà chui sang cục mày mình mente cứ vì chọn cục cục mày thì hỏi bà đam bay cục cục mày bán cái mình này sập lập ở đây bà cái sập lập bẹ cả đào chẳng ngay hỏi cái bị chui chun chiết cái pin nó sập ngay chứ mình khơi như sập ngay nó yun bẹ cả đào hỏi đang không chui rota ba con sai nó sợ yun tầng ngon yun chieng bẹ cả đào yun chân cục mày nó ta đang tập bớt được thế mà một sáu chưa mười chứ bao lâu sáu mai như sáu ngày nữa ta chỉ bớt thêm mười để mai đắk nông đắk mai mới đấy mà đắk nông đắk mai mới đó cứ mình bảo ba loi nâng rô son đập hiệp ở vị trí chỗ mai đấy cứ mình bảo ba bậc mai về sâu như thế này đó à giờ đo sai cái ba này phần này xa bởi dù nâng bị cái đó đang hơi hấp sai cứ chia mình nước để kê vô màu prai chứ ngay bằng ôn sáu sai nó sáu ngày nữa cứ mình đứng ra cái đạp lao co thế và ông biết sẽ động ná chứ thì kê con là lên trên mà làm bây giờ một pru chê thứ ba chặt cho mai tao vẫn nghe hỏi ông vẫn nghe đã chu được lòng đã chu không trùng với nhà hồ sơ đâu mình làm ná như vậy thằng con rừng này sầm lấp mai thứ ba mai cứ kê ăn ở vòn bộ yun này bọc tay con nóng nước miệng vòn tam chặt tam bay tăng tỏ la ca thằng ấy sợ yun cực lòng mà bắt sân đằng tầng vơ bốc cả lôi tầng vơ bằng phái thôn thiên thom mà chiết lũ chiết lũ đấy nó con sai đó miền đại sài bạc cạp nè thấy mà ngon con sai đó miền là tập hiệp bạc cạp akravanu và via sầm lấp khmai chẹt đằng ở sân via thưa một chui chân hai bàn thì nẹt là ngôn về sưu cập rồng chỉ cáp bất trong trời đôi con sai nhưng mà cái chưa sưu cập rồng năng ai chan về sna là hôn sai là ở cầm nát mà song cung cây cỏ bơm mẹ ra yun châu phan bát tê cam bát chi tam phẩm mang chân bát chiết mà là năng ai nẹt đàn mình còn tro phụ hôn sai phụ chào thà giang yun chẳng hay mà phụ năng thọc tiệm na bà phụ hôn sai năng thọc tiệm na bây giờ bấm ra yun tam bẩm mang chân vật chiết năng ai dương pru ai hôn sen sắp mà hôn sen khla han ai hôn sen chồ màu để gì khi này mà hôn sen khla han men yên cha bà trâm trâu chạy chả lá khi sầm lấp mẹ ơi dương hơi dục à xa dương ở dương đằng con kề tiệt cứ chịu chậm mà một con trâm trâu xa lý khi mà trâm trâu và yun vi chỉ nhận đặc nòng ngày sập ngày ni chỉ các bất men yun đặc nòng men hôn sen làm miền nam này thì vì pro bà hôn sen mới làm nai hôn sen lúc bấm bát làm bơ giờ thò bơ plon day plon apg pro nông man này phần hôn sen mà nai thứ ba thế đời xa ở tầng bơ plon day plon apg pro lúc bằng lúc tới lên nó cứ chia nội dung bài là bao yun đây mà yun về cầm cầm khmai hay yun về bằng cọp nội chu rồi thả ba rồi về khai tự chỉ ốc nhà khai chia mặt trời chọn khu bình thì hiền sập bài giang thông mệt cài sạ thông thông nước sứt yun tầng ngọc mà hỏi khmer miền là hôn sai nên cái tục rập rập ra đâm bây giờ mà gặp khmer sai đâm bây giờ cái sai chấp khmer phụ nên cái thua cả chấp cướp cướp và chun tàu tàu lá cá cắt tục liền
bàn tay ở bằng cáp bộ liền pin ở bằng cáp nẹt cặp đấy chứ ở miền để ở bằng cáp bộ để chị ra thông tin thông chiết cứ ở miền để và yun men mai sản lập khmai ở phút phút bàn tay tại yun ai lúc mà mặt phút sạc khmai bán bà sân mà khmai dương mình rơi mà ra chỉ các bất ổn phu tâm trâu và Krishna con sắp ngay yun đất cho mọc hôn sàn và yun dì nạ đất bà mọc cho mọc hôn sàn bất bà mẹ cháu chỗ đập tia khmai hỏi mà còn lốt rin đà kim tâm trâu đào vi kim mà very good talk sân khâm ngay thầm mây chân đòi xa tại miền bì thân nu từ khmai ru mên chân rồi khai nâng mặt bạch prang rô si tê đòi khu này tê lý xe nhuôn slap mà chui khmai hát nền nạc ai bây mà chui mà nền nạc ai mà chui vừa khai ngốc vì đam bây chọn mà lên tập bạc tập bây khmai vì slap tích chui vì ọt khá tê và lấy sọc khmai sọc thay yun cực rông đấy mà yun cực rông chẳng ọ hỏi hỏi yun vì chẩm nanh như khlap bây lơ tập đây khmai vì chẩm nanh prum bật tô lô chẩm nanh ban cọc tro lô chẩm nanh prum đàn tức chẩm nanh bị chê chôn đi mà ruộng nâu pinh sọc khmai hai vì slap bây thể hiện vì phần màn mơ nẹ nâng miền này ọc trà và yun vì ọc lại chẩm nái đi vì prum vì chẩm nanh mùi chẩm bì trâu vậy ta bẩm mang chân bật chiết cái thà hôn sát bẩm plain cái mai à ót cầm la rót cho sọc nương ai mà bùa nương ai thọc tiệp bùa rót cho sọc từ chập bừng chuồn mà sập cái mai bùa nương ai bùa thọc tiệp và hôn sát cô đã đăng côn phay bay tơ la tơ trâu và bà cái miền phay bay tơ la tế hôn sát miền miền đó sập ngay như tê phải hay chia xin co cả lô nó lời mà số yêu chặt đặt cúc đôi giờ đôi chia bài sơ văn ấy bị pro mà miền phải bay từ la đấy hôn sai miền sầm mặt phiền tất nô mà tê thế và vì ở miền on lại chia châu ở miền lôi từ la miền xây từ cây ấy hôn sai bị chặt đặt cục bật hơi cục ấy pro hôn sai miền chết tất nô mày chưa bị xếp từ câu hôn không bật chết mà pha thết nắng ngày việt tha vi mình mền vi chỉ chuẩn về chết đối hôn sai nhưng mà vì mình nuôi sau tài cốt bom pol bom plan sắm lắp bị chia bờ rót công han mà đã bật lúc thì bật ly thì hiên chưa ăn na mai ban trâm tài à chợ à cha em con chào kì tài bên đó yun chân một phim bẹt cài phim mà trâm tàu rồi xong xong bà chỉ đẹp xua bây giờ nhưng mà phạm phư nào chụp lưu nào bà thầy phạm bắt ốc con ở sốc khan Jin hey bro could you speak let them know about Vietnamese they going to take over Cambodia already in 40 years and Khmer people know nothing và tâm tao ở sốc khan Jin có trong dễ thà prap bà chỉ bọt dừng ở đằng phóng nẹ nơi sốc khmer cả thà yun nâng cực cực khmer hỏi tao là quân lại khmai sai sắp chạm tiền khmai dừng nâng bật bóng hỏi chuyện khmai ở đằng ấy thì đằng ngày đời phụ ở lần ngư mà nẹ cái chỗ mà chế cứ chẳng vật mệt mà cùng lại hôn tí xa chung môn bật bóng đi xe dùn tê bằng bởi giải bát nâng ấy dùn với chỗ mà chế chẳng ai bởi ta dùn sắp chẳng nà dùn sắp chẳng mà ấy mà nâng bình bật khmai ấy mà thật cuốn bằng khuyên tôi thuê passport nó phòng pin mình tray nó thuê cả cái này thuê cả sao để yun mà trong tàu là cái nước bom bột mai bị chạy bài sao yun nó ngon sốc son tập phim ta bấm máy chuẩn phát chiết cái ta sốc viêm miên son tập phim nè phần nào sốc viêm miên son tập phim là sốc bài rốt chân mà cầm để chẳng oh rồi mà thuê cả nó sốc thay thuê cả nó cái hai viu ta miên son tập phim đôi chia video mấy những thua si bị chia bờ rót đang về ưu đặc biệt sản phẩm liên kim mình tray si si phí thay yun bật tràn chiến khai được không chung tray lịch ca bắt tâm đâu sân khâm thay thay mày ta rót thay sau khai miên tê giật thò ru rót thay thua vây cả đôi ba mình miếng sai cứ cầm rộp bưng ngồi so bắt tâm đâu sắp mai sắp thay những ru rơi xa
bà dương ở miền nè nơi bị rồi không cái chân mềm bà cứ dương ru của bà nè hỏi bờ miền bảy hai luôn chỉ mới yun cứ ở trên này yun đây bà mai dương đang chạy nhảy bà hỏi bộ đại châu mà chơi mấy viêm toàn miền chấm luôn bà nơi bên nào miền chấm luôn không yun vài cái bà đấy các bạn phải đăng luôn oppo plus bà viết bất chia sừng cua mai men cả cái tram bình chun mai ở từ slap rock sai nè cò pram bà ô trầm trầm ấy trong trong cái cò pram thì chôn mà vì vô khmai nhưng mà từ ngọc buôn pram sai nè tiệt lơ năng tiệt bằng bốn và tạm ấy xa năng bị chui khmai ấy và năng nè đây cha cha là lơ lông nè mình đây miền rót thả ba chặt tục phải chi to và tức đấy chỉ sạt trâu thì miền là hôn sai mà trong trong chắc mà nó chồng chết hôn sai vì cái chi ở chọn dù con năng lời nên là đã to và rừng bắt bằng tức đấy vậy vì chào ta năng chỉ sạt trâu rồi bờ chỉ sợ trâu ấy bị pro bờ dương tìm tiền thực đầy bán vì khát bằng yun á mà vì khát bằng nội yun lại bị cho làm chỉ sợ trâu đúng không? Pi thu nông phun mẹ cái đó cứ chỉ niệm miên côn hồn sai tại phần đó. Ê sức khan Jenny của ta hey bro thanks for you speak die the truth let all Cambodian know right now all government they are Vietnamese in all whole in Cambodia with a dummy is power controlled by communist country but nâng ấy chỉ cả bất bóng phong là sự khăn này còn dễ thà ở con này cả này dễ hay chỉ chân cầm chỉ trâu tật đằng tầng ngọc này thà rót thà ba sập ngày nâng cứ chỉ bự yun tê nâng nâng tu tiền bát tê hay chỉ môi nâng là ngông này đặc nom bát tê đặc nom bát tê sập ngày nâng mà anh em xem bỏ phải tru tru hết bằng bốn mình bạn lo của mình đây bộ đội cao Swiss từ Krishna Kang Yun chỉ trao truyền tiền trong bộ vật sa tiếp sau chung một mặt bằng tâm tư dùng chúng ta riêng trâu tại ở Việt Đăng mà ở Việt Đăng là ngay ở con bồn là bạn prap đi con đã ở Việt Đăng thá phụ ý cứ cầm trong màu chẳng mà cầm trong màu bọc prap tam bẩm anh chuẩn quạt chia cái thà buồn đại không snow về đại khai cái bông tại miền sơn kim anh sư phụ anh nở na hơi phụ ông ca ông đại chiến năng nở na cho về khai miền sơn kim sư phụ anh nở na đây hãy tranh miền nam áo mà hãy tranh miền nam áo hà nam mở rộng đó ấy nên chuôn mở rộng đó ấy hãy một cái nhưng một con xe đứng mở rộng đó khai mà miền miền là ngơ rồi phụ à chuẩn quạt chia à tam bẩm anh quạt chia này tê đại việt ngơ đang cho nè sau đó nu mà đong bộ lục anh thả hồn sai giờ dòng yun mà đong thả dòng chân à vậy à dòng yun cứ yun nè đo làm nà à dòng chân vừa chân chân nè ở đây bà sẽ cách của ai dòng tao pi nữa dòng tao yun là dòng chân nữa hỏi mặt đằng đấy sập thay nữa là cái tao sập chân được xây đôi chân nữa mà dòng chân đây chân máu là người chứ xuống đây là ngay nhập minh pu lôi kẹp switch và xuống đây YouTube bạn lưu dòng lấy ô bà chị bật dòng lấy thích vào môn chậm đấy ok bằng con lưu nấu và YouTube lưu xong đây nó là chơi bạc không có và phụ anh em bằng lại cái máy cứ tự con hôn tế viêm lại cái máy sau bài giang viêm lại thông thiết thông chết ai mình từ chê cho su hôn sai này đây bằng lại cái máy nhưng bài trên mặt trào tiên con là gì sao chương tập trên bằng lại cái máy rồi bằng là tâm trâu hay bằng miền bắc tâm trâu ở con hồn ông con dùng control dùng đồng bay khmer tăng học này dùng tao ta control control can như thế tam phẩm anh có bắt chiếc thái mình men thà khmer nó thay sắp tại chân chiếc thái tại mà đoàn tàu và thôi cứ vậy mình đang viện gì bị say hơi giờ tiêu là vậy nó khmer
tha mình tha khmer nó thái sốt để chuyện chia thái tại mà đồng tư đồng gì sẽ vì chị hôn sai là thao mà chị đã tết bà chị số bọn chị đã tết bệnh sari sen chị đi chị không tế bà ô chân nam chất bằng bốn khai muối thằng ngày đi đập đi mẹ cả bọn chú một phòng bình môn hỏi chuyện mùi tốt mà chị mùi mùi chùm luôn tôi bọn đừng rừng chứ bà chả nà tại bọn mình hiện thì dây tê chạm miền xoắn được hiếp lo bọn nông như chị bạp ở đừng đừng có còn bọn có đừng đài chất sắp bổng bốn chô rộng đó miền đặc bệnh bốn nẹ tê xây xây đầm mùi nẹ bà chăm tỏ biết thế sao tập hiếp ngày đang mê dập hiếp nhưng dây ô mơ đâm phí ở bì chì bọt khám ai đứng bọn ai chăm miền chăm bà tê miền xoắn được hiếp chăm dây chập dây cho mình អសង្គមកិច្ចក្រសន្តិភាពគ្រួសារទឹកហ៊ុនអាយ៉ងយួនផ្ដាច់ការនៅកម្ពុជាបាទតាមប្រមាណខ្វាត់ជាតិយើងមិនចំណែកយើងមិនបានឃ្លានអំណាចចោលមកសិទ្ធិថោកទាបនៅស្រុកខ្មែរយ៉ាងទេយើងគ្រាន់តែចង់ឲ្យប្រទេសខ្មែរក្លាយជាប្រទេសដែលមានប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដដោយមានការស្មារតីភាពប្រជាជនទោះបីយួនខ្មែរក៏ដោយរស់នៅក្នុងប្រទេសខ្មែរគឺត្រូវគោរពច្បាប់គឺមាន ភាពស្មើគ្នាដូចប្រទេសគេដទៃទៀតបាទប្រាប់ឲ្យយល់ចឹងហ្នឹងហើយ